Bulelo ra varhandzani ku bya manyoro rirhandzu i mavunwa bulelo ra varhandzani mo sola ntsena vanhu va ake miti lomu mavunwa bulelo ra varhandzani mi ngo swi sola mara va nga swi hlangi vanhu hi mavunwa van'wanyani va vuyeriwi mi ngo swi sola vateki na vasati i xitimela lexo tshamisa mhani vukati na nyamutlha papa vese xi xava xitimela xi nga kandzisa mhani vukati na nyamutlha papa vese xi xava xi va tsambile khuchukhuchu xitimela xa malahla ku na xo famba sa vese xi xava leri hi ku nyamutlha va byi thomosi ku hemberiwa se va kandze vukati leri hi ku nyamutlha va byi thomosi hi ku hemberiwa se va kandze vukati u hembelana wese sika rirhandzu papa va hemba za va wina wasati hi ku twa ku na mhani va byi rikinyile van'wani va catile swi sukaka ku hembelana sweswi vo guga swin'we va seza va xi xava xitimela mi ri vona vatukulu swi sukaka ku hemberiwa ku tele ku bya n'wana nga ka rirhandzu Lexi Xikwembu xa Mike DJ Mfundhisi DJ Mfundhisi eka xiyanimoya xa wena DJ Mfundhisi Hi lexi xiyimbeleri xa mina namuntlha nkarhi wa mina wu ni khoma kahle ina hi woho nkarhi wa kona awara ya khume yi ku kotlo xiyimbeleri xa mina twana nghoma leyi. Hi xiyimbeleri xa hina namuntlha yingisela kahle wena u twa vunanga bya ku tsokombela swa ku u tiphina hi byona yingisela ririmi ra manana bu Hanya hi kahle. Kasi ku famba ke. Mfundhisi. Yo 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 ah ntlhanu wa timinetse va ri leya ya khume mbili va yingisa Machisa FM wa tiva loko wo ni vona la ni nga kona a na ha koti a na ha koti mo ni xeweta eh mo ni xeweta miyeni wa mina ri perile miyeni wa mina. Ahee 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 DJ Mfundhisi. Mi pfukile mara? Hi pfukile hi pfuxela n'wina. Eh, mi ni goyisa BP. Ni goyile ni. Xana ni a ni kombela ku vutisa xivutiso. Yeah. Ni vulavula na mani mara la? Okay, xiyimbeleri mi vulavula na Oscar Makamu. Mi ri n'wina mani? I Oscar Makamu. I n'wina loyi loyi. I n'wina loyi Oscar Makamu. Varhandzane gubza manyoro ya rirhandzu. Hi mina mpela. He vayingiseri va xisera namuntlha ni mi khomele xiyimbeleri u nga rivali hi le ka n'hweti ya rifuwo na ndhavuko i vanhu lava u swi ka music wa vona va fuwe hi rifuwo na ndhavuko va yimbelela swilo swin'wanyana wa swi twa na wena ku ri no swilo leswi nga laha xichangana xi tokotiwe kahle i Oscar Makamu wa kusuka kwini mara Oscar Makamu kusuka ka Mavambe. Kusuka la ka Mavambe la ka Malamulele. Mavambe la ka Malamulele. Hey Malamulele yi fumile. Hey DJ Mfundhisi wa ka Malamulele. Hi loyi Oscar Makamu wa ka Malamulele. Yi fumile Malamulele. Hey Malamulele yi khomile. Oscar Makamu hi leyi album mani. A hi leyi album ya kufumela ya hisa. Na na yi twa ya hisa na yi twa ya hisa. Vito ra album yi twe kahle ku kula swa vava. Oscar Makamu tshana ni mina risimu leri ka ri tlanga before ya ka ku kula swa vava. Risimu leri ka ri tlanga ku endleka yini ka risimu leri? Munhu loyi a nga hlupheka ngopfu kahle kahle Yeah. a tshamela ro Xikwembu katekisa valala va mina va vona ku humelela ka mina. Okay. Loko va se va vona ku humelela ka wena Yeah. a wa ha va katekisi se a va fi. A va ha ri na ntirho. Eh, va ku vonile ku humelela ka wena se a va fi hi ku laha yaka kona hi laya Yeah. a va fi. Oscar Makamu byela ni mina risimu leri loko ni ri twa la ndzeni ri ri ni endla ku ni va emotional. Yeah. A hi vulavuleni mi ni byela kahle. Okay. Tinghoma ta n'wina to tala ni twa mi vulavula hi mhani mi vulavula hi papa ku endleka yini la? A ni na mhani, a ni na papa, a ni na kokwana. Kasi kahle ka ku namuntlha ku te vanhu vo fana la. No, no, no. Oh, ya, na mi twa, na mi twa Oscar Makamu kusuka le ka Malamulele le. Ni yo no no risimu leriwani ri kahle, risimu leriwani ri kahle. Hi leri ra ku valala a va ha katekisiwi. Oh, yo va katekisiwi. Va fanele va boha hi xikhongelo. Va ta tlhelela le ndzhaku le a wu ri kona. Se xa jika xikhongelo. I fire. A va fi. Loko ni ku fire va wela le kule ni va ka le fence. Loko ni ku fire va wela le kule. Movha hi lowu. Vangisa Machisa minkarhi wa mina ri komba kahle nkombo wa timinetse wa ri leya khume yibini Oscar Makamu hi leyi album ni ri yi vupfile yi sasekile yi tikomba kahle i vayingiseri va Chisa ra ni khome album ya ku saseka swinene laha ku kula swa vava mi mi hlamusela yini loko mi vulavula hi ku kula swa vava Eish, ni twisisa ku hinkwenu loko ha ha ri ntsongo a ku ri na leswiya a hi twa i nga ri swi olovile ya leswiya swo loko mi ku ni kombela mali ka mhani va ku a yi kona ya ni swi ku hali yo ntsona leyiwani n'hweti ya ha ku hela musi swi ta njhani se sweswi ni sungula ku swi vona ku a himpela mali himpela loko va ku a va ri hava a va vula ntiyiso Ya. n'hweti yi hela namuntlha wa ha yona ya hela mali u nge se yi khoma okay u nge se yi hola se na swi vona ku ya ku himpela kula swa vava hi lero leswitsongo loko munhu a kombela xilo va ku va hava a ni nga swi twi a kahle ni tlhela ni pfuka hi 8 mara sweswi ni fanele ni pfuka hi 4 swa vava ku kula hi lero munhu a kula fanele a tihandzela ya u fanele a tihandzela swa tika Oscar Makamu ayi vativa va vayingiseri va xisera mina ntirho wa mina namuntlha i ku ku twisa album leyintshwa ntshwa ntshwa ya Oscar Makamu a hi vulavuli hi risimu leri mo ni vhe ni ri tlanga Yeah. title track track number 4 ku kula swa vava me a ni zi ni ku yini ni ku jikijela so twana leyi Amanyoro ya rhandza yi humi famba hi rhanga hi yona la. DJ Mfundhisi Matshungunyani murhi wa swihlangi Matshungunyani murhi wa swihlangi iyowe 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 iyo a kokwani wa ntshovelo ka ndhuna Manyange bye bye. Vangisa va mi nga mi nga rivali tinqingho me ni ta mi pfulela ni ta mi pfulela Oscar Makamba a hi vulavuleni Yeah. risimu leriwani title track i kukula swa vava ku koteka yini risimu leriwani i xi mativa risimu leriwani no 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 mativa loko xikhalabya xo twa kahle risimu leriwani xi nga rila xo va mihloti a hi vulavuleni nakambe risimu leri ku humelela ka risimu leri Eh, munhu loko a ha ri ntsongo wa jaha ku kula Yeah. loko u ri primary u twa nga ri ingaku ni nga hatla ni fika high school u fika high school swa ku ku navela na ina na swilo swi Ma vona? loko se u ri high school swa ku ta beta laha wa ingaku loko a vo ni tlhe ni dyondza yin'wana 5 years le Yeah. primary ni ta va ni kha ni pasa 12 ku sukusela kwele hansi ingaku a swi ta antswa swa vava ku kula Oscar Makamu xichangana lexi mi xi vulavulaka xi hlantsweke kahle i mara mi dyondza Xitsonga mara a vhela ku tiva thicara loyi thicara leri ri nga ni dyondzisa Xitsonga ya i Mr Jeleni GG va kuma kwihi ni vula primary ka Mavambe ha ya hi vo va nga ni dyondzisa Xitsonga ni nge vuli ku ni dyondzisa va mi pfuna sweswi loko mi karhi mi tsala tinsimu a a va ni pfuna kwalaha mi nga tokota ku mi right okay ni byeleni i tinsimu leti ta n'wina Oscar Makamu loko munhu o ti yingisela ta yingiseriwa hi vakhalabya vanhu lavantshwa na lavatsongo va ha kulaku Oscar Makamu vanhu vo tala va n'wi rhandza va ri ku n'wi tiva va n'wi A va n'wi tivi tivi. byelani mina Oscar Makamu tinghoma ta yena i pfuna hi vumani kahle kahle ku ti humelerisa Xitsonga xa ku hlantsweka hi ndlela leyi. Ku pfuneta ku va ti humelerisa Xitsonga ni nge vuli ku na lowo ni nga ta ku wa ni pfuna i music wa mina. Ya, ko va matimba. Mo tsala tinghoma leti? Ya, loko ni ri ka nghoma sweswiwani ku ni lava ku vulavula hi DJ Mfundhisi, swa ta kahle kahle. Swo swona. Ya, swo ta kunene swilo leswiyani. Hi rin'we ku endla album a swi mi tikeli? Hayi, swi ni tikeli. Na sweswi ni nga nghena studio ni endla album. Mayitwa mhaka va yingise va dyisa nkarhi wa mina wu khoma kahle, khome khome wa timinetse a va ri liya khume yi bile mutwa nkarhi lowu tsutsuma ngopfu loko ni ri na vanhu loko no ze va ra xiyimeri nkarhi lowu tsutsuma ngopfu. Oscar Makamu, ni byeleni kahle, loko n'we kahle kahle mi sungula sungula swilo leswa music lowu, a mi swi sungula hi lembe mani? Ku endleke yini mi za mi decide ku ri lexi ni faneleke ni xi endla i ku ni endla music, ni wu endla hi ririmi leri mehe ni nga mama rona ra Xitsonga? Okay, loko ni swi sungula kahlekahle a ni ri munhu luya wa ku tshama ni kha ni tsalatsala tinsimu. Loko ni ri tlilasini, buku ya mina a yi kumeka hala kun'wana yi na tinghoma, hala kun'wana yi na swa xikolo. Na mpfanganyisi hi lero loko buku yakwe yi ta yi hala wa loko swi fika swi hlangana. Ya hatla yi tala kahle kahle buku yaleyo. So ni za ni decide ku swa antswa ni endla swilo swa so. Leswi a swi nga ri ku kotekeni ku va ni swi endla hikuva ku ni nga ri na information ya ku ni nga swi endla kwihi. Mara hi around 2007, ya, ni kote ku va ni endla album leyi nga tlhela yi tshama nkarhi wo leha yi nga release-wangi. Ni khomi master, ni nga swi tivi ku ni ya kwihi na yona. Yo. Ni hetile lembe na master yaleyo, yini ya tshama ka DJ Choir. Kahle ni tshami ngopfu na yona. Kahle kahle phela loko ni cheka lona album leyi ya vukhume. Ya vukhume. Kusuka hi 2007. Ya. Sweswi i 2020. 2020. Mina ti-album ta khume ku humelele yini? A swikarhi ka ku na swin'wana wena ku ta xota xota ti-album, ku endleke yini? Ti-album ta xota. Album leyi ni yi vulaka ni ngo ni yi endle 2007, izi ya huma hi 2008. Ya, ndzi ni ya humesa 2008 kwala makumu ka yona. So hi 2011 album a yi vangi kona. 2012 nyana na studio swin'wanyana hi ri ka swona, izi ya huma hi 2013 album. Ya, hi leswi nga endleka kwa xikarhi. Ta vuyela music. A hi ku album a yi nga ri kona. A yi kona. A yi kona, ko va na swin'wana na swin'wanyana. Ya, loko ni languta album leyiwani yi na tinghoma to ringana 14 wa toho. Hinkwato tinghoma leti loko ni ti languta kahle, hinkwato ka toho ta yimbeleriwa. Ya. Ku humelela yini? Ka ku humelela yini? Hina hi ba ti-remix, n'wina ma hi ku humelela yini la, Oscar Makamu? Kwalano kahle kahle ku byeriwa vanhu mahungu ya vona, no fanele ni hindzisa leswi nga swa vona. Ya, na loko a ti ringana 20, a ti ta va ti ri 20. Se CD xi dlaya ku yi pimela. Ya, xa pimela. Pimela. Lero Na 20 a ti ta mahungu ma tele. fika. Ku na vanhu vo tala, Oscar Makamu, va mi rhandzaka. Sweswi ni nga vula ku ri vanhu vo tala a va mi tivi. Ende minkarhi yo tala loko mo cheka lomu emathekisini ku tlanga n'wina, ti-radio station ku tlanga n'wina, vanhu a va mi tivi Oscar Makamu, a va mi tivi Oscar Makamu. Ya, i ntiyiso Phela lolo. Van'wani va kona a va tshembi ku ri i munhu wa kusuka Malamulele. Van'wani phela vanhu va vutleta loko se munhu a karhi a duma ni u twa ku wa hala ka hina, i twa na munhu wa hala dzawini wa hala ka hina. Van'wanyana ni tlhela ni vulavula na vona, va ku hayi, a va ri na appointment na Oscar, mara ku vi ku disturb ka swin'wanyana, a nga ha fikangi. Ende va vulavula na Oscar loyi a nga ha swi tiviku ku ku na loyi a hi twanani ku hlangana na va tiva Oscar ngopfu, ende va kha va vulavula na yena, ende a va le ku n'wi tiveni ku hi yena loyi va vulavulaka na yena. Hi ta mahlweni hi burisana. Xivutiso xa ku sungula lexi hi nga ta ta ka xona loko se ni va nyike risimu leri lavaka ku va nyika rona i ku ni la ta tiva ku ri swi mi swi kota njhani ku humesa album hi nkarhi lowu ku nga na phensa wa vuvabyi lebya COVID-19, mara mi swi kota ku endla album yi tlhela yi tiveka kwala ndzeni ka COVID-19. Mi ta ni byela sweswo loko se hi vuya. Risimu leri mi tsakelaka ku hi ri tlanga sweswi hi rini? Okay, a ni ta ku a hi tlangeni Timbyana. Track number 2. Track number 2. Ya, leri risimu a ri hetsi vayingiseri va tisela. Mina ni mi rhandza hi rirhandzu ra love. Yingiselani n'wina, mi nga misi nchumu hi ku swivutiso a mi nge vutisiwi hi mina namuntlha. Swivutiso mi ta vutisiwa hi nqambi. Loko ku vekeni ma humelela, ma humelela. Loko ku nga humeleli, a mi humelelaki. Hi leri risimu ri ta ku kahle. Nkarhi wa mina wu ri kahle 11, 21 wa timinetse, awara liya ya 10 yi bile. Hi leri risimu twana pu a risimu leri ne van'wana na jealous va ku ri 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 na vavanuna, mara i ku aka tinhonga ta xin'wana yin'wana va vulavula hi ku vavanuna hi vo va dlaya kwala sala, mara hi rona ri tlanga ngopfu nkarhi wa hi ku hi. Heyi hayi la ku na mhaka la ku na mhaka ya ntswatsi futhi vayingiseri va jiseri minkarhi wa mina wu tsutsuma ngopfu wa tsutsuma nkarhi lowuwani he n'wini mi nga vileli ni lava va hlamula swivutiso leswi ni nga va vutisa xona kusuka kona ni ta mi pfulela tinqingho mi va vutisa swivutiso mi va vutisa swivutiso a ni ri n'wehe hi mi vutisa hi mi nyika ti-C_D e-e n'wehe mi va vutisa swivutiso leswi mi twaku ingaku me ni le ku swi xotiseni sweswi Oscar Makamisana ni mina mi swi kota njhani album yi huma hi nkarhi wa lockdown mara yi tlhela yi va kahle hi ndlela leyi mi swi kota njhani Lexi nga kahle i ku munhu a ti nyika nkarhi ku lava ku tsakisa valandzeri va yena hi lexi ni kotaka xona mina hi leswi ni endlaku ni kota ku ni ku na yi humesa ku ri na lockdown ku tani lowu i murhi wa corona lowu. He vayingiseri va dyisa va va ri i lowu murhi wa corona n'we ma wu twa mara murhi wa corona loko swi ka mi mi ri ku tlanga yini loko u ti nyika nkarhi ku lava ku tsakisa vanhu lava ku rhandzaka a mi ta swi vona swa famba yi ku te tani yi ri kona corona ku ri so mara a mi tshemba ku mi nga ze mi fika la loko ma ha sungula hayi na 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 ku ni ya kwihi a ni swi tivi na swa mi swi tivi hayi a mi se swi tiva leswi no tiva la ni nga fika kona ku ni ya kwini a ni swi tivi ma yi vona mhaka vanhu la ni yaku kona ni ta ku tiva loko ni i fika mani mani la yimbelelaka la i vutlhari Chauke Oh, tolo ri kahle n'wina mi va dyondzise njhani ku veketela marito phela matima a va a va a va tlatlarhuki va yimbelela va veketela swilo u swi twa ku va vulavula hi yini ni ni pfa ni va na tlilasi ya kahle a kaya ni ya a mi tirhisi ngopfu Hayi, ni a swi endleka leswaku ri loko se va nga ha swi twi va biwa Ni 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 munhu lowa ku lexi mina ni xi kotaka ya u fanekele a xi kota Eh, I know. Leswi No, vulaka munhu yini? mavoko. Loko- Ah, swa kala leswi. Risimu ri ri so Yeah. swi vula ku na swi kota ku ri yimbelela Okay. that's why ni fanekele ri kumeka ri va hi ndlela leyiwani And loko se mi ya studio loko mi practice endlwini a va tiki. Hayi ende futhi no practice futhi a na ha zi ni ri na mhaka no n'wi nyika ni n'wi nyika tune ntsena Ku nghena so. E A fayitela mara. Endla leswi a kotaka swona a fika laha a tsandzekaka ku laha ni hundzisa ku yini. Oscar Makamu, ni kombela ku teka mixer. Vayingiseri va mina endlani leswi bana riqingho wehe. Bana riqingho sweswi mina wena u ni byela ku ri xivutiso lexi u twaka nga ku mina xi xotisa u lavaka ku xi vutisa Oscar Makamu hi xini. Hi lava mi le Monjisa ra FM hello. Aye njhani? Hi pfukile njhani? Hi pfukile njhani? Hi pfukile. Ya. A ni ri na papa i Inoka ka Makamu kwala ka ndhambu wa Dzumeri la fambaka na Oscar Makamu. Ni kombela mi va vutisa xivutiso lexi mi twaka nga ku mina xi xotisa. Ehe Makamu. Ahee. Eh mi swi kota njhani ku endla swichayachayani hinkwaswo leswi swi hlangana mi kuma ku hinkwaswo album ya n'wina hinkwayo kusukela laha hansi ta twala ti-instrument ku ri ta n'wina? Mina na ku katara yi khomisiwa ku yini a ni swi tivi hambi organ a ni swi tivi swi tivana na red boy wa ka Mukhayisi sweswo. Eyi a wa swipakapaka mani. Hayi no nkhensela no nkhensela mina hayi ni nga yi ganamisa na katara loko no yi khoma swi tivana na matsatsela leswiya. A swa dlaya swilo n'wana ka hina mi ya mahlweni. Na khensa swinene. Okay a mi ri na papa i Enoch ka Makamu kwala ka Ndhambo kaya ka Dumeri. A mo nghena hi mhaka ya ku na n'winyi wa ka Makamu njhe. A hi swona ra gaza mpela. Ni khensile ka Ndhambi la a ri va swi twa vanhu. No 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 ni ni byeleni loko a yimele un'wana muyingiseri a ta mi vutisa xivutiso swilo leswi hinkwaswo kusukela ka album letiwani hinkwato leti ti ti nga busy i i i Red Boy a tlangaka swilo leswi. Ya i Red Boy. I va mani mi nga pfunana na vona ka album leyi ku yi humelerisa ku yi ze yi va so? Ni vula leyi ya 2010. Leyi ya 2010. Okay, ku na Matsatsela. Okay. Lava ka kha tlanga katara. All right. Wa na Red Boy. Okay. A ri busy a phodosela sweswiya swa michini. Okay. A pfa a pfunetana na Xindende futhi Nsinteleni. Oh. No, lo lo buti wa mina a ni la ku tlanga. Oh, that's why. Okay, a na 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 kota ku swi twisisa. All right, Oscar Makam, mo hi teka lava miyingiseri hi twa ku va ri yini lava. Mi le moyeni. Ahee, Mi pfukile? hi pfukile minjhani? Hi pfukile swinene. Va vutise xivutiso nkarhi wa kona ma tiva. A mina xivutiso na vona va khensa vunanga bya Oscar Makama ta ni tsaka ngopfu. Ni khensa swinene na mina. Anda. Na khensa na khensa. A laha ka pewu yo nge ni to vona mhani. Tsaka ngopfu mi ba yona xihambano. Wa yi mi khumba n'wina ku ndleka yini na n'we mi ya mhani. A no vula ku yi ni khoma kahle. A na khensa n'wana mhani ka. Hi swona. Loko vo tshika music Oscar Makamu mi ngo yini loko a na ha chayi? Yi va ta va ni onhele ngopfu vuton'wini. Eka Facebook page ya vona ni na vona Oscar Makamu komba ni fan ya Ni vona. nge tshiki, ni nge tshiki loko swi te tano. Hi swona mbulana na amukela nxavo kwala ti-app. Thank you, thank you, thank you. Khensini na ti-F va swi twa va ri loko mo tshika mi va dle hi lero mi ta dlaya vanhu vo tala a ri a swi na mhaka mo ni teka lava mi le mo yingisa ra fm hallo. Hey, DJ Mfundhisi. Bava. Ah, mi right na nkambi hikwalaho Oscar Makamu. Hi pfukile hi pfuxela n'wini. Hi pfukile mi hlangana Pythons la ka Thoma ne. Okay. Ah, mi soloti Oscar Makamu na no hoyizela ha wa dlaya. Hayi na khensa na khensa swinene na. Tsundzuka tsundzuka track yin'wana yo a ni ta phufula mhani ni tlhela va lahla nkambi moya wa mina wu ta rhelela. Yeah. Laha u hisa mfowethu u hise ku tlula na mpimo. Ka na khensa na khensa swinene. A a ni mani wa dlaya ni ku navele swinene ni u hlayiseki bra mina khomisa sweswo. Dankie na n'wina mi hlayiseka. DJ Mfundhisi. Bava. Ya hisa nsimbi. Bye bye. Na va tiva lava na va tiva loko va ze va sungula a ti nge hambani. No, Oscar Makamu, i lowu mi yingiseli na swi tiva tinqingho ta mina a ti tshamisa leswi mi le moyeni chisa ra feme lowu. Eh, DJ Mfundhisi. Bava. Eh, eh, loko u vulavula na xiyimbeleri. I xexo xi khome foni. Eh, Oscar Makamu. Ahee. Vona Albert ku kala ka mina. Okay, okay. Eh, Makama hise bava. Oh, no khensa no khensa. Mati va risimu leri mi nga ni bela rona le vatindzana leri ne. Yeah. A mi mi teki marito mi va paketela loko ku ri van'wana vavanuna va fanekele va tshika. Va fanele va cinca ne. Eh, va ri va cinca swi khoma ku na hina vavanuna a hi yimi na vona that's why mi ri humesile ku tiyimisela. A hi va hanyiseni kahle va mhani lava. Ku ku eh loko mi ku lava hlavelelaka la i Sesi Vutlhari Chauke mi ku DR dokodela mi vula ku va n'wana dokodela Xinyowe kumbe dokodela kun'wana? Hayi doctor i vito ra papa wakwe. Oh. Eh. Hayi doctor. Hayi doc, hayi doctor Xinyori. Okay. Yeah. Ku khensa mina. Dankie ni khensile swinene. Oh, aho a mi hleketela timhaka ta ku ri i n'wana dokodela ni. Eh, a hleketelela swona. Se a mi la ta ku yini loko a ko swona? A a hi vona ku tiva ku hi hleketa. A na khensa n'wana mhani. Phela no halakala. Ni khensile n'wana mhani. Phela no me la mi bile. Oh no me mi bile ku ku doctor doctor se a ni la ku hlamula ku hey wow what is cooking oil mara mm. no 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 mo hi pfa hi tekela va nga hala ka ti-whatsapp hi twa ku lava nga hala ka whatsapp vo va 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 ri yini hi oscar makamba yeah ya le titwi mfundhisi ha hina hi pfukini ma ni mi yingisela ku antswa ni ri kwala ka mapuve la lava ha ni yingisela ku antswa na mi twa la ka mapuve me ni lava lava va nga tsala mahungu mo hi teka lava hi twa ku lava ri yini ayi ayi DJ mfundhisi minjhani DJ mfundhisi na madyambu lamanene na maxuka Ta be DJ mfundhisi tiko kahle na loko teto mi xeweta ta Oscar Makamu Oscar Makamu wa ba tinghoma i ta hi ndlela ya kahle tinghoma ta yena ta hi dyondzisa siku na sekani leswi humelelaka khomisani sweswi Oscar Makamu a ya ha ba volume 10 ya wena mi yi bini Oscar Makamu khomisani sweswi mi emahlweni Oscar Makamu kurisa vunanga bya Xitsonga. Oscar Makamba va va ha ri la hi ku a va mi tivi mo hi tekela vo ni twa mina mo njhisa ra femi hallo DJ Mfundhisi. Baba. Eish, Oscar Makamba. Ahee. Minjhani hosi ya mina? Hi pfukile hi pfuxela n'wina. Ni tele ku ni sungula ku mi tiva kwala ka bulela ra varhandzani. La ka Gudza la. Ah, hi le kaya ma. Okay. Na sweswi ni tshame ni mi yingiserile, ni yingisele tinsimu ta n'wina. Okay, okay. Laha ka ku va ri va ri n'wana loko mi ya a a khuruka. Kaya va vakokwana vona va va dyondzise mikhuva yin'wanyana va yi vona mhaka. Yeah. Va kahle ngopfu. Oh, na khensa swinene, na khensa swinene. Khomisani sweswo papa remote lama buloko na ka mujanja wa tshovela. Dankie papa remote. Ni mi khensile Dankie. Eh papa remote. Eh hosi. Ka kasi mi ngo lava le ya ku eh mhana vana va loya ku endleka yini? Phela loko va loya hi ka va seketela le va loya la. Va kahle ngopfu va. Na khensa papa remote. Hlayisekani DJ Mfundhisi. Xavu xavu papa remote. Oscar Makambe ni kombela ku hi vhe hi ya ka nghoma liya ya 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 va le Kruger track number 10 ne. Yeah. No no nghoma leyiwani yi tikomba vanhu va va yi rhandza va yi rhandza va yi rhandza swinene va yingiseri hi leyi i nghoma liya ni nga tshama ni ku ri kombela mi yingisela marito lama nga landzeni na sweswi ni ri yingisela mi twa nkarhi wa mina wu ni komba kahle 22 wa ti-minutes ku nga se ba awara liya ya khumen'we u nga rivali awara ya khumembirhi mina yi huma Oscar Makamu u ta huma la ka awara ya khumen'we hi le risimu pu wu swi voni kakaka byela vulavulela Miri u ba huwa se u byela vanhu a ni mi swi twini ku lowa manana. Vulavulela se baza ri tala mbilu ni ku twini se u byela van'wana. DJ Mfundhisi DJ Mfundhisi eka xiyanimoya xa wena DJ Mfundhisi Hey, vayingiseri va jika ta goma Oscar Makam a ni kombela hi bula la Yeah. se loko mi ku ka mhani nga ha rhasi ngopfu a mi twa yini va Vavasati lava khomi swihundla swikulukumba ngopfu lomu mitini. Ya. Hina a hi swi tivi. Eish mativa mani Ene loko se a sungula ku vulavula hi ku pfimba ka Ene mi yo n'wi n'wi phuxa. Eh. I ringeta ku vuyela le ka leyo Phela a va sungula. pfimbile ende ni va vutisile a va ni byela ntiyiso. Se na swi vona ku swi fanele swi ri ntiyiso leswi a swi vulavulaka se ni ku hayi u nga bi huku. Mumesi wa nongonoko tithondo lexi jara kusuka la ka Jim Garalume kahle kahle xiphasweni vito makamu muhumerisi wa vumbirhi i jara kusuka la ka Mphambu la na khensa vafo na khensa xem Oscar Makamu a hi vulavuleni leswi ri ntsena hi 15 wa timinetse ku mina n'we hi hambana nkarhi lowu tsutsuma ngopfu tsutsuma ngopfu eh mi nga ku yini aka vapfuneti va n'wina va album leyiwani lava va nga mi pfuna mi nga ku yini marito aka vona mara Eh, ta rhanga hi mulweri ya i mani mulweri i Sydney Maluleke okay ni nga ni nga vuli ku hi loyi hi nga na yena la studio okay eh eh ni rhanga ku khensa swinene ka mulweri ya vito ra yena nyiko ya mina u yi lwerile ya eh loko swa na vito mulweri ya ah mulweri mi yi lwela ya eh ni twisisa ku loko a ku nga ri yena ni eh a ni sure ku a ni ta va na ha ri kona kumbe a ni ta ni la n'wini mm. mulweri magaza zuzeka amoniya ku na javu makondo mi nga mi kha mi n'wi tiva vo tala Ya, ya, loko va vona ya. nkulukumba loyi a kha a acta tivhidiyo ta manyoro va ku hi Oscar ya ko tala phela loko hi vona ti-video eh hi loyi Oscar Makamba va ku hi loyi Oscar Makamba ya Eh, va ya. va hlayile lava nga n'wi tiviki Oscar ende loko a ku a hi mina Oscar va tlhela va swi kwatela nyana ku wa va tongela Van'wani va tsutsuma ku hi kombela xinepe na Oscar ende va ri right a hi Oscar Ya. ya eh va mavuyisi na va khensa swinene red boy na n'wi khensa Yeah. ya na n'wi khensa swinene na va khensa um loko no ya hi ku khensa hi wun'we hi wun'we ni nga tikuma ni kha ni siya van'wanyana Yeah, na swi twisisa, Eh, ku na na swi va twisisa. stuman va hlayini vanhu lava nga ku ni pfuneni um lava endlaka ku ni tikuma na ha ri mara kona me ni eka kombela ku ri sweswi lava vo tala a hi va tshikeni Yeah. mi mi nga ku yini ka ka mhani va muti xem ni ni twa ingaku va mi nyika support yin'wana ya xiyimo xa le henhla ngopfu eh support leyi mi yi kumaka ya kala more especially vanhu va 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 ku va ku yimbelela eh va mhani a va hi tshembi ku fika kona so byelani mina Oscar Maka Yeah. mi nga ku yini ka mhani lava va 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 tikomba va mi nyika support swinene ya va nyika support yikulukumba ni ta ku i fan number one ya mina hi ku hambiloko xinghoma xa ku no xo ta yi nga ku ni tlele nyana so va tlele ni va pfuxa hayi leswi ni ngo endlani swona va pfuka va endla swona na na va khensa swinene na n'wi rhandza mhani yo wa swakala moyeni sweswi he mhani mi n'wexe ma swi twa marana xi se xo mi tshemba okay Oscar Makamu byelani mina eh, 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 hi nga langutela yin'wana album ya album yi nga va kona lembe mani lembe leri taka okay 2021 album yi ta va yi ri kona okay Eh, na kwala xikarhi kwala xikarhi nyana loko wo ka yi nga disturbeki ngopfu ku ta va na album ya mavuyisi mukwate ngopfu ya yi yi ta va kona se nkingha ya kona i ku munhu wa kona u dlaya hi ku pfa ya lomu ya Zimbabwe Eh, yi famba Se ku sala hi ngopfu, humesa famba swa yena a nga ha ri kona yi famba ngopfu yi famba ngopfu he mavuyisi hi kombela mbuya mani vuya na swilo swa kahle kwahala mi fambaka mi ya kona hi lava ku twa swilo laniwani ya na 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 ya mi ri hi nga langutela na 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 mi twa eh Oscar Makamu eh marito lama mi twaka ingaku ni ma siyile mina a mi tsakela ku ma vula hi nkarhi lowu nga hetiki mbilu yo sariwa ntsena hi 12 wa timinetse hi lava ku tlanga risimu rin'we mi na ti-cd mi lava ku nyika vayingiseri ya ti-cd ni na tona mara ni ta va nyika tinharhu tinharhu ne ni ta va nyika tinharhu okay mo ni vhe sweswi ni byela vanhu lava ba riqingho sweswi va hi nyika hey hey nghena ni n'wina nghena ni hi mi vutisa swivutiso tsona leswi Hi bele riqingho. riqingho sweswi eka 060 887 5942. Endla tano muyingiseri wa Chisara Vembe phala riqingho sweswi mina wena u ni byela ku ri wehe xivutiso va na xona Oscar Makamba me ni hava ni hava xivutiso mara Oscar Makamba ni sure ku xivutiso va na xona hi lo muyingiseri wa ku sungula mi le moyeni A ma ha ri kona moyeni. Ni le moyeni. A ma ha ri kona moyeni radio a ya ha chayi. Ha swi nga endleki mo mo ni vheni ya yi khota khota sweswi. A a ya ha chayi total ku se na 3 minutes. Hayi mo ni vheni ya yi khota khota sweswi. Okay. All right. No no eh va ri ha ri moyeni. Va ri ha ri moyeni ku endleka yini a swi na mhaka mo ni teka risimu leri ku humelela yini. Ya vayingiseri va Chisara mi ta ni khomela ingaku se ni vuye moyeni mo ni yi twa la mi le moyeni Chisara family lowu. Se mbuyinyana. Ah, okay ni kombela ku ri hi vhe ya swivutisweni oscar makamu va vutiseni xivutiso. Minjhani? Hi pfukile minjhani? Hi pfukile. Hi ta album leyi yi vitaniwa yini? Ah, me na yingise radio a ni la ku mi hetela nkarhi ya na mahlweni tatana Makamu. Okay, hayi ha khensa, ha khensa. Hi khensile, hi khensile. Ah, lava oboto mara. Alright, a va ngheni, a va ngheni, a va ngheni. Hi lava mi le moyeni, mi le moyeni Chisara FM. Hallo. Ahee ka DJ Mfundhisi. Ahee, mi right. Hi pfukile hi ngongona. Hi pfukile mi lava CD. Ee. Hi lexi xivutiso. Album leyiwani yi na ti-track tingani? Ah, mi hupe ngopfu. Ni mi ngeta xa vumbirhi kumbe ni mi tshika? Mi lava xa vumbirhi ani? I yini vito ra album? Okay. I mani vito? Mana emotion. Khensile mana emotion mi ta mi ta teka CD ya n'wina mundzuku ne? Thank you. Hi ya mahlweni, hi ya mahlweni. Xin'wana xivutiso a xi ti nkarhi wa kona ku lo sala ntsena nkombo wa ti-minutes hi hambana. Mi le moyeni. Mi pfukile? Mi pfukile. Hi lexi xivutiso na Oscar Makamu. Oscar Makamu u huma kwini? Okay. Ah, n'we ma hi juma juma n'wina ku teka hina eh. Hayi a ku na problem. A ku na problem. Mi ta ta mi ta teka CD. Eya, ni ta ta ni ta teka. Hi ri i mani vito? Amukelani Chabalala, Giyani Section S. Amukelani Chabalala, mi ta ta teka CD ya n'wina mundzuku nampundzu. Loko ze ri hela ra mundzuku siku a ma ha yi kumanga. Ah, ni le ku teni, ra nampundzu basa. Dankie n'wana mani. Okay, hi ya mahlweni ya mahlweni muyingiseri wa ku hetelela wa nkateko wa tibuku ta la city ya ku hetelela loyi vona u tsale kahle mahungu Oscar Makamu a ku ha boti Oscar Makamu ne loko ni yingisela tinsimu ta n'wina ti ni khoma kahle ngopfu i nsati wa boti Jabulani kwala ka Mavambe ma n'wi tiva Nsati wa boti Jabulani ka Mavambe vanhu va tidementela hi vanuna va vona hi i nsati wa boti Jabulani la ka Mavambe mo ni tekela va ku hetelela mi le moyeni ahee hi pfuki hi le xivutiso na Oscar Makamba Ni mi vutisa eh album leyiwani yi na tinsimu tingani? Eh? 12. Ah, mi be hansi swi tsandzile swi tsandzile swi tsandzele kule bye bye hayi a swi tsandzele kule khumembirhi a swona swa swa swona mo hi teka lava mo ku hetelela mi le moyeni Ahee. ahee va wile xivutiso Ahee. Loko vo hupa Eh, producer ya mina i mani? Kasi a mi nga ready na Xi mu hupini ni. A mi be hansi mo hi teka van'wana. Bye bye. A va ri ready, a va ri ready le, a va ri ready. A mo a mo hi teka van'wana, mo hi teka van'wana hi xihati hi ri hi xipidi xin'wana xa rihati. Oscar Makamu ni ku swi leyi nga sala la. Okay, hi laha. Mi le moyeni. Hi pfukile n'wina. Hi pfukile. Hi la xivutiso na Oscar Makamu. Eh producer ya mina yi huma kwini kaya? Ni recorda studio xihi? Vito ra producer ya mina i mani? Vutisa ya ku album yi na tingani ka. Ah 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 mi be hansi bye bye. Mi mi nyike swinharhu. Wa swivutiso swinharhu hayi. Hey ya tsandza album mo yi tekela vanhu lavo vo tsandzeka lava. Loko mo tsandzeka n'wina a a ni pfarile. Hi le xivutiso. Hello. Hi le xivutiso. Ahe njhani? Hi pfukile njhani? A xi xivutiso. Ni ta yimani la tlangaka katara? Ginyana kwalano. Ah, i mtsandzini. Ya tsandza CD ya tsandza nta ze ni swi bela na nghoma. N'we wa ku hetelela i nqi a na ha pfumeli un'wana. Mi le moyeni. Yi nge tsandzisi swo yi nge tsandzisi swona mhana anakanya ni vutiseni. Hi le xivutiso. Mhana anakanya. We. Mi pfukile? Ey, ni ku rhandza ngopfu mfana wa mina. Na swi tiva ni mbali jesi ra njhani? Eish, ni tlhe ni tsaka mani nga ni dlayi. Mi ri ni mbali jesi ra njhani? Hayi, ro red, i rhandza ngopfu wa red mfana wa mina. Mi be hansi. Vana anakanya ko va ku hayi mi ta ta mi ta teka CD. Eish, hayi. Hi nga ta yi kuma kwaleno. Okay. Bye bye mana a ni ya kaya. Ra na yena hayi a nga bya hlupha. Eh. I red boy. Okay. Muambutsi wa xivandza n'we kasi nga ku I ri siku va mulweri xidlima luleke. Bye bye. Okay. Ni ta yi kuma mundzuku. Lero a mi yi kumangi mahala n'wina mi hlamuli leswi nga tsandza van'wana. Oscar Makamu marito ya ku hetelela ku lo sala ntsena timinetse timbirhi marito ya ku hetelela mi ka ku yini mara Eh, a ni na nchumu xo xi vula ni to mi ni tlangela buku ni huma Buku ne? ni khensa vaseketeri va mina buku ya vutomi number 6 track number 6 Oscar Makamu ni khensa ngopfu nkarhi wa n'wina xandla henhla ka xin'wana vayingiseri va Jesus me e-e Oscar Makamu wa yi huma me na ha saliwe hi awara ta va hi awara ya 12 bye bye Oscar Makamu u huma hi nghoma leyi Hayi, hayi, vutirhekile. A malamulele na yi xava yi rhwele. Hey, a na ku fika beke a xikolweni ke a va hi xavisiwa n'wana. Vana va swisiwana ni va vona va kona swa fana na vona va nga chuhi lava va swi kwile na vona va kona kumbe hapana swa fana swisiwana hi ze hi va hemba loko van'wani va hi rhandza kambe vatswari va nga Xikwembu xa Mike DJ DJ Mfundhisi eka xiyanimoya xa wena DJ Mfundhisi. Ya vayingiseri va xitsonga nkarhi wa mina wu komba kahle tinharhu timinetse awara leya khume n'we yi bili heyi u fambisa sweswo Oscar Makamu Oscar Makamu hi nyike tinambara ta wena hi jile ku jila la hi kombela tinambara ta wena Oscar Makamu va ha ri moyeni. Okay, tinambara i 073 902 5578. Yi phinde nakambe. 073 902 5578. Loko mi nga ni kumi mi ringeta leyiwani 073 7738 084. 073 7738 084. Khensile vayingiseri va Xitsonga mufambisa sweswo Oscar Makamu hi le risimu ri ta kahle na Matswabe Mutaku Magwara Tshindi pu. Ni fanele hi guma yi ri na yi na ti-gym mfundhisi ti ku hayi mi nga chavi ni nge mi vutisi swa ku sati yini hayi ni ta vutisa swa music. Ha problem leswiya. Hayi. Hi swilo swa kahle futhi hikuva ni nge na loko kuma munhu u va kha a swi tiva kahle. poso ya vukati ni ri kumile rimbambu ra mina ni pfarile poso poso ya vukati ni ri kumile rimbambu ra mina ni nga ha rhumeli se ni kume wa mbilu ni ri kumile rimbambu ra mina ni nga ha rhumeli se ni kume wa mbilu ni ri kumile rimbambu ra mina va ri a ri kotani la ni ri kotani ni ri kumile rimbambu ra mina va ri a ri kotani la ni ri kotani ni ri kumile rimbambu ra mina lowu materiali hi wona wa ku kale ni n'wi kumile wa mbilu na moya leyi materiali hi wona wa ku kale ni n'wi kumile wa mbilu na moya loyi nyama yin'we i rimbambu ra mina ni n'wi kumile wa mbilu na moya tata loyi na rhandza i rimbambu ra mina ni n'wi kumile wa mbilu na moya loyi nyama yin'we i rimbambu ra mina ni ri kumile rimbambu ra mina mani ni ri kumile ta wisa ku ni swekela va nga rhumeli se ni kume wa mbilu ni pfarile poso se ni kume wa mbilu loyi wa ni tsakisa ka xikoti ku kwala ni tsaka ngopfu ndlela byela u hava ni cinci na sayisa mi mavone marhama khulu ala ni na ntsako wa moya na mina mina xi ni kombile rhandza rhandza i rimbambu ra mina na mina mina swi ni komba kahle rhandza i rimbambu ra mina. Aseve ni ri kumile rimbambu ra mina ni xi kumile xitshunxo xa mbilu leri ni ri kumile rimbambu ra mina ni xi kumile xitshunxo xa mbilu loyi u na hinkwaswo leswo rhandza hi mina ni ri kumile rimbambu ra mina leri u rhandze mina na xihlangi xa mina ni ri kumile rimbambu ra mina a rhandza mina na vatswari va mina ni ri kumile rimbambu ra mina a rhandza mina na vatswari va mina a rhandza mina na makwenu wa mina ni ri kumile rimbambu ra mina u rhandze mina na maxaka ya mina a rhandza mina na hinkwaswo swa mina rhandza i rimbambu ra mina wa ni hlonipha loyi wa ni tsakisa a nge yi dorobeni a nga byelangi mina a ni n'wi onhi ko va ku i rirhandzu hambi ni vuya vusiku i tlela swakudya loko ni heta u ni ndlela na mali yo hlamba a ni se nghena khoto na vusiku na byi faya mhani wa wena ni fanela ku va khensa mutswari wa wena ni fanela ku va khensa va ku longhisile timbuva ta vukati mhani wa wena ni fanela ku va khensa. Mali we mama na swi vona a ni ta rhandza mali ni ri mbyana so ni ri a hi mali ntiyiso na swi vona a ni ta rhandza hi mali ni ri mbyana so loko u ni dyisele nga ta ku te we mama ni nge ku tshiki u nga tlangi vugangu ni nge ku tshiki u nga tlangi vuoswi. nge hlongoli wena hi wun'wani wansati swi nga antswa mi ni kanga mundu kumbe ni tshika nge ku tshikiwe mama kambe ni sayina leswaku u ta va wexe.